Hanyo hailam chogo joto khapang ni takrai bukuk songno Tripura TV YouTube channel o tini 22 August 2023 salmarini koktumarok ongkha mia sarego TTI sini charifang adong okra borong gnang Purna Chandra Jamatia Buduland Territorial Region ni kebangko koktuma thumnai Rok Bai Malaikha media rok ni nangkungma koklam rok salaijakha. Tini TWM ni khoroksa mutai chalangnai ni nukhungo Chubawicha Kanchanpur Tripura motha phaji kisasa nalin nalene Krishnapur ni Tripura motha rok tam ko kuzarkha hambai chin media no sengba tini krengri tongma bagai ini seng chini tapuk ojini nukhungo phajak thangnai 15 August bini nukhungni chini anmaino kalayo chini TWM ni primary ni bukhukjak bo osungchana yakrai thangka ini bini nukhungo sung je mansak Tripura mothani hote bobagarin tuidil mungwanya harmung bai sung bin nukhungo phai kisa sobalaikha norong lungman tongkhana bin sajala belai bini rangchang ni nukhungno bin sajala masa tongo sajang masa tongo onukhungno bo daktinol yakrai klang thangka hangga sung tini chini 29 Krishnapur assembly bai khobjak chini South Gokulnagar LDC village sung chin Tripura motha taraf hote wakier TWM Tripura motha chino jaga haimanja phajak chin borong gonang chairman borong gonang Hari Kumar Devrama haimanja phajak TWF ni vice president borong gonang Podamala Devrama tongo chini borong gonang vice president chin blog ni takuk darano Dinesh Devrama tai chini SBSF dokhana hamjagai samung khai tongo borong gonang Dasunil Devrama tai hai chini hanya SBSF tongo chini daropin tai kabang ma chini takuk tai bukhuk tongo sungomno bin nukhung belai chugiani bagai je khoksa khongnai chung collection khai themani sung tini bin nukhung go sobalaikha belai kha yaujangnai belai kha thijangnai bo tini belai boyos kombono nukhungno yakar thangka hatai dokhane bagai bo bahane samung khailangmani tini chini arangsang nukhungno rangsang ni hayungno yakari thangka aman bagai belai dukhito hapano bini nukhungni borok chini mamoji tongo tai bin sajalamo mo bin sajak sung bin nukhungna jeseng mansak sung tini isa tin Tripura mothon thanchan mairebai phaichubalakha hambai tini BJP ni Minister Vikas Deborma saka Tripura ni student rongno UPSC coaching khlainai eba Tripura haste ni student rongno IAS IPS te pilot ni coaching khlairinai inai saka BJP ni borong nang Minister Vikas Deborma phaidi kisasa khnaina lene bini khukte chini jara Tripura sani bagai chini borok dofani bagai chini tribal welfare department director hoite jeng belai no jeng naikoloi tongo chini dofano jeng agorene bagai boskango IAS IPS coaching khairinani te chini Tripura jak buri rongno jara porijak first division second division letter mark porinai buri rongno jeng chini bosarongno jeng buini dofabe baksa pilot sanamnai tai boskango tewa porathina agorina bagai sarkarni je nangmani porashunawo rang puisa nangmani agi education loan tongo 5 lakh tongmani ang phai mono 5 lakh nang 10 lakh taka khaiga o loan education loan aban bagino chini Tripura sano agogno bagai ang sosat mane ekdom apung sapung ang nai tongo norong nukhona aban baino norong ni bisingti khaiye ang sanamu sungo je chini Tripura sarong na agogno bagai je khaina nangmani ang khainai je agogna nangmani je khaina ni nangmani government bisingti ang khaina hambai Tripura haste ni Tripura police prason kanti Tripura haste o jotoni slai somoy kisa bai kebang subscriber azikha tabuk bini channel o 23k ni slaipano subscriber kebang tongo bini channel o total 16 ta video upload khlaijaka 2 week ni bisingono bo 23k subscriber complete khlairikha
भारत हाखर bai rohojak Chandrayaan 3 khana 23 August 2023 salmarini 6 PM jorao talo land khlainai Chandrayaan 3